sorry, sorry. Oh! Putain! Ça va? Donc, ce qu'on peut faire, nou al dipin Cardo. Lerla nou monte, nou manz KFC. Ale. Apre nou fer dipin kebab. Pa karem zordi? Non. Excellent. Chalo, je peux mettre là? Ouais, mets là, toi. Sipozeman, on n'a pas le droit, mais puis c'est que... Ok, ale, nou pas an kone pou ale rantre sorti sa. Ouais, ah, nou sa, se de degerpir. La, nou rod ti parking par la, par la. Ouais, par la, mais reserve for... Customers. Ouais, we are customers, it's fine. To nek ave dir, me te indou. Koman sa marsh sa? Bon, deza, to kone Tamil, Indou, Telugu, Marathi, tou mem zafer sa. Se isi. Parking devan, parking pa la. Ouais. Sa se drive-thru. Drive-thru? Drive-thru, drive-thru, drive-thru. To ena rezon, to ena rezon, mo fi. Ouais, c'est ça. Epi, sorry. Sorry, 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 sorry. Oh! Bonjour. Mo pou pran enn Zinger Pineapple Cheese Meal, silvouple. De? De. Un virgin mojito, tu viens, je kiffe, non? Non, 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 tu veux, tu veux. Non, mais ena... Ale, ale, ale. Premie fwa mo vini, dimoun dir twa, ayo, to gagn dimal, ayo, to pa gagn dimal, ayo, c'est long, ayo, c'est pas long, ayo, to pou soufer, ayo, to pa pou soufer. J'avais aucune idée de ce qui m'attendait là. J'ai dit, ok, je vais lever. Fini gard mo enn semenn karem, which was very hard, to be honest, parski to pa gagn drwa manz deor. To manz zis lakaz, to pa gagn drwa manz dipin. Hein? Wi, parski dipin se fe deor. Mo pa... Ah! To konpran? Me lafarinn. Lafarinn, ah non, non, non. Ok, li panse, ale, ale, li panse. Ouais, li panse, li panse. Ah. Kourville. Gramatin, leve boner, fer lapriyer lakaz, lav seve, tenn lame. Oh, ki to tenn to lame? Il y avait une espèce de poudre. Like vermilion? Like sindoor? Non, c'est pas sindoor. Sindoor, c'est femme mariée qui met ça. Le gros truc que tu prends pour mettre le lait dedans, on appelle ça un palkodon. Palkodon. Sa, voilà. Zafer gilas la, la. Ouais, c'est un gros, l'espèce de mama gilas la, hein. Donc, fini parfim sa avek kanf, et cetera. Ki ena ladan? Ena delo. C'est du lait. Oh, c'est ça que tu vas mettre sur mourouga. Voilà, ouais. Moi, je suis partie au faire rougail arrosé, tu as deux kovil. Tu as kovil Morgan avec Tirutani. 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 Voilà. Bann la dir twa, anfet, bann aya, bann pandit laba, swami. To apel zot aya? Non, non, mo apel zot pandit. Pandit. Pandit swami. Anfet, ouais, pandit swami. E si to pe pik to lekor eksesivman, kovil pa pou pran responsabilite. Oh. This was the first time ki mo'nn hear something like that. Ki fer zot pik zis to lalang, se pou ki to pa koze e ki to respons mourouga mem diran le traze. Si to pik to lekor an antie, enn dimoun nek tous twa, to gagn dimal. E sa zour la, to bizin zenn. Sa, li dir twa, swa to kouver to labous, to pa koze, oubien to pik to lalang. Lerla, enn par enn pe koumans pike, je me suis dit, ok, Pooja, zordi to pou pike. Ouais, je suis comme, je suis en train de redir lalang net. Le boug me dit, pa fi, pa redi ou lalang, ou pou gagn dimal. Kouma to le, mo pa redi lalang la. Ouais. To kone to pou gagn dimal la. J'ai pris un bon souffle, pike, pak. Pak? Pak! J'ai pas mal ici. E la, bizin rod enn parking la. Ena alouda isi? Yeah! Alouda, kouma apele? Mo kapav amenn twa, ouais. Ouais, nou al alouda tou. Alouda limonad. Nou ale! Alouda limonad. Nou ale! Glase! Alouda limonad. Alouda limonad, bad. Ah, la, la, qu'est-ce qui se passe ici, la? Pa kone sa Mercedes la, enn kiksoz. Blok plas? Ki, parski ena enn Mercedes? Je comprends. Eh, il y a des gens qui mettent par là, de mettre par là, toi ici. Mais c'est couleur jaune. Parce que quoi, tu vas me dire ces trucs-là, c'est des taxis là? Taxi marron? Non, mais ils ont pas le droit de porter un taxi marron. Et c'est illégal, taxi marron. Kebab, pain fourré et chips. Ouais, là, tu as le fameux, la ligne jaune et la ligne verte. La ligne jaune, kebab, la ligne verte, pain fourré. Manti. Ouais. Cheers. J'ai oublié de dire, mais je suis un peu lactose intolérant. Ayo, pa koze. C'est pareil. Still keep me thinking that we almost had it all. On commence par quoi ? On a KFC, on a Dill et on a Ricardo. Ricardo. Dipin Cardo. Dipin Cardo. Mayonnaise sa, bien ? Mayonnaise sa, bonom. Good. Telman se bon, mo gou trouv mayonnaise partou lor tab. Ouais, li dir mwa pa rezim lalang, korek, la pike, pa fini. Vraiment, tu sens quelque chose dans ta bouche et j'avais toujours mes braces. Et to santi li kouma to pe tap tap ar to brace. Mais il y avait une fille devant moi, elle était en train de lever là, et son pakodo était tombé, le lait était tombé. Et mo leker ti pe fer mal, sa ti fer la, tu t'imagines. Tu as gardé ton carême et tu as une espèce de connard. Parce que c'est une semaine, right ? Ouais, c'est 10 jours. To pe dormi anba, tu dors pas sur le lit, là. Oui. Il y a un connard qui vient et lui dit, ouais, ou trouve ou pa'nn gard ou karem bien. J'entends ça, j'étais genre, j'avais le bâton dans la main, j'étais genre, putain, j'ai oublié de taper. Pa kapav fer koler la. To pa kapav fer koler. Là, je dis, ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon, calme-toi, la fille était ok. Mais qu'est-ce qu'elle a fait après ? Elle a juste ramassé son pagodon. Il y avait un peu de lait encore dedans ? Il y avait, mais c'est bon, c'est fini. Une fois que c'est tombé, en fait, c'est bien, bien strict, ça. Get, par exemple, kan zot dir twa to pike isi, enn gout disan tonbe, fini. Ah, il y a pas de sang pour toi ? Il y a pas de sang. Fini, to karem kase. Kan Malin dir sa, tu t'imagines, l'aiguille commence à prendre forme dans ta langue. C'est sec. Kan Malin tir sa, là, j'ai mal. Là, j'ai vraiment eu mal. Là, j'ai crié un petit peu. Mais c'est bon. Question. Ouais, je connais, c'est bon. Parce que, comme tu as dit, t'es pas tamoul, t'es hindou. On connaît que tamoul is not a religion around the world, but it is in Mauritius. Kan enn dimoun gagn sin, is this how it's said dans la communauté hindoue ou bien c'est juste les autres communautés qui disent, oh, dimoun gagn sin ? Ouais, c'est quand zot lev kaveli, to trouv zot pe danse. Ouais, qu'est-ce que c'est que ça ? Comme moi, j'ai levé. To santi enn zafer. Mais je pense plus que c'était la fatigue qui te faisait faire ça. Si tu t'es fatigué, to gagn lamizik, to gagn tendance, emporte-toi. Tu vois ? Moi, je crois que c'était plutôt ça. Parce qu'à un certain moment, moi, je peux envie, on m'a dit danser, tu connais ? Eh, c'est mari bon. Maman, c'est plus bon que KFC, en fait. Oh, yes. By far. Me mo'nn tann bann horror story par rapor a KFC à Maurice. What ? Li trouv, like, kankrela ladan, li trouv bann insek. Ouais, mais tu sais, c'est partout ça, hein, kot to pe manze. Ki kone ki to ena enn kankrela ladan ? To pa kone. Si bann dimoun, kouma dir, pans koumsa, d'après moi, be res zot lakaz manze. Est-ce que tu sais si le cuisinier que tu es en train de manger à l'hôtel Club Med, par exemple, est-ce que tu sais s'il a lavé ses mains ? Est-ce que tu sais s'il n'a pas frotté son nez ? Tu peux pas savoir. Ouais. Mais je pense qu'il y a un standard de hygiène que dimoun expecte par rapport à une institution comme KFC. To bizin abide by certain rules. If you're going out of your house to buy food from somewhere, you're expecting to get clean food. You're paying not for just the food, but you're paying for the service and you're paying for the safety of the food. Aster, ouais, laba, ou trouve, ok, ena pa kankrela. There has to be somewhere that someone didn't do his job. I guess this is what people are angry about. Parce que KFC, c'est not bon marché. Non. Alors, Zinger Pineapple Cheese, maintenant, ça, c'est quoi, 200. 200 quelque chose ? 200 quelque chose, c'est pas... Enn dipin, ça, le truc là était 100 roupies, je crois, non ? 120, allez, en disant 120. 120, mais c'est beaucoup mieux. Oh. En Amérique, you see a lot of people who are, like, obese. Kan dimoun pans pauvreté, dimoun pans starving African child. But another extreme of poverty is obesity, because people can't afford healthy food. To pe gagn enn boutey delo ki pe kout twa 3 dolar, enn boutey Coca pe kout twa 1 dolar. Enn burger koumsa pe kout twa 5 dolar. Like, a salad is 12 dollars. Moi, je sais déjà le goût, je vais juste regarder ton expression, en fait, hein. Ena gou dipin kebab. Tu as déjà mangé un pain kebab comme ça à Maurice ? Chaban. Chaban. Donc, like, si tu as mangé Chaban, celui-là va pas être waouh, c'est super bon. Je vais dire non, non. J'aime trop les animaux, c'est simple. Moi aussi, j'adore les animaux. J'adore. They just look so delicious. Oui. KFC? Ouais. This is hard. Ne me dis pas qu'il y a des chips dedans. Ah, you know. Tu connais c'est quoi Eid ul-Adha, Bakrid? Oui. How do you think the Hindu population à Maurice view the Bakrid? Le concept, en fait, pour la famille musulmane, ce que j'ai entendu dire, c'est que déjà la vache, le bœuf, peu importe, doit pas souffrir. Ouais. Dès que vous coupez, ça doit être un seul coup sec, bam. Yep. Si c'est comme ça pour toutes les familles, si vraiment ils font pas le bœuf ou la vache souffrir, moi, I'm fine. No, I know for a fact that's how it's done. Nek Maurice, mo krwar, one of the very few countries that uses a cow for Bakrid. Ok. Usually it's like a sheep, a goat, But buff, not really. Me the whole concept around it was, it's a sort of sacrifice that you're giving. But it's not like you're offering the meat to God. It's more like in the name of. Ouais. So you have to, like, have the animal and then care for it for, like, a week or something. Ouais. So that when you're actually doing the sacrifice, you understand the pain of, like, the separation and the loss. It's supposed to be one slice. And then that's it. You can't saw, like, non. Bon, laisse-moi te dire quelque chose. Ouais. Chez nous aussi, il y a ça. With sheep. Kalima. Donk, kalima, se enn dimoun ki boukou Indien, kouma dir, pa kontan fer sa, zot deny it, me se something ki, to kone, dan sak landrwa, ena enn kalima. Mo granmer, oubien mem avan, kalima a touzour existe. To kone, dapre tou le priyer qu'on fait, tou le liv sakre qu'on a, kalima, li bizin to vers disan. Se pou sa ke dan sak plas, to trouve pou ena enn kalima. C'est pas, that's not facts, actually, ok? C'est des trucs qu'on entend venant de nos grands-mères. C'est une tradition. C'est un petit disclaimer, ça. C'est quelque chose que, à un certain moment, zot ti pe pran bien lontan. Est-ce que c'est juste ta famille, ça, ou bien it's like répandu? Non, c'est pas ma famille, on fait pas ça. C'est des gens qui le font. Ok. Et est-ce qu'il faut le faire, est-ce qu'il faut pas le faire, ça, je ne sais pas. Ok. Me zot ti pe koup sheep, lakte sheep, zot ti pe vers disan la. Epi, sa sheep la, zot ti pe koupe, se sa qu'on appelle, zot ti pe donn sa as a prasad. Ena dimoun zot ti pe pran, zot ti pe amenn lakaz, zot ti pe kwi, oubien bann kalima ti pe kwi li direkteman, e zot ti pe servi. E a enn sertin moman, apre, to kone, bann dimoun ti pe aret vini, ti pe dir, "Ayo, c'est quelque chose de barbarique, et cetera." Ouais. E zot inn arete. Aster la, mo krwar zot pran enn frwi. Mo pa kone kouma apel sa frwi la. Je sais que c'est gros comme ça. Zot koup li, zot pran sindour, zot met lor sa. Papay? Non, c'est pas papaye. C'est Jak? Un petit peu comme jak. Me zot ti fer sa lakaz kot mwa enn fwa. Me lerla mo ti pe dir, be, why not taking a goat directly? C'est pas quand même un peu hypocrite de faire ça, de prendre quelque chose, de couper, de mettre sindour, de faire comme si, ouais, disan sa? Parce que moi, je vois une defeat the purpose. Et là, maman me dit, ouais, non, pa dir non, hein? Oh. Les li fer so travay, li kone ki li pe fer. Ouais. Why? Yeah, yeah, yeah. Après, la dernière fois, il y avait la sœur de ma maman qui venait, elle me disait, ouais, tu sais, dans les kalima, on a arrêté de faire ça, c'est pour ça, partou kot to ale, to ena aksidan, disan pe verse, parski kalima, li bizin sa disan la. Got it. Ça, par contre, je suis pas trop sûre, je sais pas. Okay. Like, during that day, because it's one day and, like, it's all over the place, what is the feeling? Because I don't think people talk about that. J'ai jamais entendu quelqu'un demander ça de la communauté. Non, pas vraiment. Because the cow is a sacred animal. Pour nous, le cow is a sacred, ouais. To kone, regarde, moi et ma famille, on s'est déjà assis à table, on avait parlé de ça, et j'ai demandé à ma maman, allez, what's your thought on Bakrid? Et elle me disait, tu sais, c'est quelque chose que they do, they've been doing that for years and years and years. Et par exemple, kan nou, nou pe fer nou lapriyer, petet ena zafer ki zot pa pe konpran, oubien zot pa kone, zot pe... To kone, when do people judge? When they don't understand. People judge when they don't understand. Yeah. Moi, I think it's fine. As long as the animal does not suffer, I think it's fine. The animal shouldn't cry. Of course. Well, I mean, animals get scared. They do. That's, like, normal. Mais it is part of the ritual. You have to really take good care of them. Supposed to be part of your family, from what I could remember from what I studied. Parce que c'est quand même un sacrifice. Voilà, exactement. And then you're supposed to, like, give part of it to people in need as a gift, and then keep some for you, and then give family and friends. Mais moi, je te pose une question maintenant. Oui. Est-ce que les gens musulmans, do they really go according to what is being told? But that's the, okay. This is going to be, like, such a much bigger discussion, me seki mo kapav dir twa, se ki bann mizilman ki dan Moris, e bann mizilman ki dan, dizon, Larabi Saoudit, Middle East, two different people. Completely. I feel like à Maurice, because we've been separated for so long, and, like, the history of Mauritius itself would probably give a bit more of an insight, because nou'nn vini as indentured labourers, and then we were basically treated as slaves. Whoever it is, indentured labourers, Hindus, Muslims, like, there was no difference. And then they formed their own community. Ouais. And there was no way for them to relate back to their ancestral home. And it's not just Islam, it's anything. Like, for example, Hindus. Mahashivaratri is huge in Mauritius But not alone. Nulle part d'autre. So it's fair to assume that the religion itself changed. Yeah, but that's the thing. Even within Mauritius, you get, like, different types of Muslims. Now, I can't venture out and say that every single Muslim community à Maurice, because it's not just one. You might say Anglican, Protestant, Ouais, ok. Evangelique, like different school of thoughts. Like what's acceptable, what's not acceptable. Me chez nou, se caste. Is there still such a thing? Enfin, je sais pas. Apparemment, ils regardent, mais chez moi, on regarde pas vraiment, hein. Parce que maman, she's Vaishya, et mon papa est Babouji. Et has it been the typical Babouji family? They wouldn't have accepted my mom. Hopefully that goes away because that's just pointless. J'espère, parce que si c'est quelque chose qui détruit des vies, des familles, ça. Ouais. Bébé! Oh! So cute. He likes me. I like him too. Have the drumstick. I think it's easier to... No? I ate it. It's fine. I ate too much. I'm tired. Good? Donc, in the levels, promi to pou gagn Alouda. Alouda. Alouda, to pou gagn Ricardo, KFC, deal. Mersi bien akeyir mwa. Thank you so much for today. Sa. This was amazing. This was episode 1. That was the first one. I'm gonna go somewhere else tomorrow, so stay tuned. I will link her Instagram in the description box below. So if you liked it, give it a thumbs up and subscribe. Great. Bye. Bye. Oh.